Buma bai kutukjak mani shoyoi manya anggai phachi jawe thike busajala patimung patika bishal gorni rashtar matha amsayo patimung natui saimanka rashtar matha amsayo tongnai apon debnath sal kolokma romui sal brumno phekjanai mane chawi nogo phai tongo bumani yakni rang segui bini bai brok bai phekjanai mane chawi nogo phayobo phashani horo phekjanai mane chawi nogo phaimani yagulo buma bai kok banglaikha aboni yagulo thuka buma phiaba buma thumani basawi nugui manka busajala apon debnath nukabo lololai ingjak busajlani abo hai patimungno nugui chiri khokka buma aponi bumani chiri khokmani khorang khnabui amsini lukurok phaibaiga aboni yagulo patimungni koktoma mane patimung thayo thangui sogoike bishalgor thanani police amsini lukurok koksiljaka a horo mangkuthuino tiklaina bagui mungsayapri naharia police horni damchini simi phungjara nukabo lololai ingjak aponi mangkuthui amsini lukurok phungni simi ware wai thanabo phone khlaimani yagulobo police rok mangkuthuino tiklaina bagui mungsayapri naharia tei nukhuni borokno manke borokno tiklaidi hinise sawu police rokni abohai tomungno nugui belakheno kotor sungmung achaijak amsini lukurokni khawo bureau report kokhara।